Tura d nnuba Leqbayel. Kra lexbar n lxir s tameslayt-nwen i kun-ittawḍen ɣef lmuja talmast, 205 lmitrat n Monte Carlo. Qqaren Leqbayel s timmi, mačči s imi. Hḍer, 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 hḍer. Acu d lehḍur-agi ay heḍren si Monte Carlo s tameslayt-nneɣ? Hedreɣ-d ɣef tmurt-nneɣ, ɣef Leqbayel d leɛwayed-nsen, mačči dima ɣef ddin, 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 ddin. Mselxir fell-awen ay atmaten d yessetma. D tidet, aṭas n lehḍur ay teslam sɣur-neɣ, alaxaṭer ur yettɛeṭṭil ara lweqt mi ara neqfel 10 snin deg imi nebda nnuba-agi lexbar n lxir. Awfan mačči d lehḍur kan ay tsellem, awfan nesɛa tilivizyu, ad nesɛeddi kra n tteswirat n tmurt Leqbayel d imezdaɣen-is. Awfan s timmi, mačči kan s yimi. Lameɛna, lḥemdullah, s yimi nezmer ad awen-nmel aṭas n leḥwayeǧ ɣef tmurt akken tella zik, akken tella tura. Ɣef at tmurt akken llan zik, amek llan tura, s tuffɣa-agi ay rbaḥen. Ɣef leɛwayed n zik, amek beddlen s waṭas, armi llan ilemẓiyen ur numin ara s Ṛebbi merra tura. Acḥal tbeddel tmurt n Lezzayer deg wayen yeɛnan ixxamen, leǧwameɛ, lbiɛa u ccreɛ d ccɣel n bulitik. Iyyaw ihi ad nqeṣṣer i kra n ccher ɣef wayen yeɛnan tmurt n Leqbayel d imezdaɣen-is. Mačči aṭas ayagi, mlilen sin irgazen n Leqbayel, swan lqahwa lwaḥid, qeṣṣren ɣef tmurt-nsen, d tlisa i ten-iferqen ɣef yiyeḍ. Yenna Muḥend, issefk-aɣ uqbel ara nqeɛɛed awal, ad nini acu iwumi qqaren tmurt n Leqbayel. Alaxaṭer seg zzman taqdimt, wid iwumi qqaren Leqbayel, wid illan d ineṣliyen ur keččmen ara Waɛraben la Tturk, d wid izedɣen deg udrar n udfel iwumi qqaren Ǧerǧer. Lḥedd n tmurt-nsen d tizi n At Ɛica, seg yidis lɣerb, jbed akkin rrif rrif lebḥer armi d Bgayet, seg lǧiha n ccerq. Tlisa n tmurt n Leqbayel ttwuqmen s lebḥer d isaffen s wayen yeɛnan akal-nsen. Lameɛna llant tlisa nniḍen i ten-iferqen. Qqaren Leqbayel mačči d Aɛraben, d Imaziɣen yesɛan tameslayt iman-nsen. Sɛan leɛwayed d ddin iman-nsen. Qqaren nekni mačči am medden nniḍen izedɣen tmurt-nneɣ. Tlisa, tlisa, tlisa. Bla ccek, tɛeqlem deg ddunit merra, ila kan afraq d lemxalfa, mačči kan deg tmurt-nwen ay atmaten d yessetma. Acu ɣef ur zmiren ara i medden ad zedɣen lwaḥid, mebla ma ad uqmen tlisa gar tmura-nsen, la akked lferqat gar-asen deg wayen yeɛnan tameslayt, leɛwayed, lḥeqq-nsen? Ɣef wayagi, alaxaṭer mkul yiwen ibɣa ṛṛay d lḥeqq-is netta. Wissen ma tessnem zik, cwiṭ kan deffir lxaliqa n ddunit, ala d yiwet tameslayt i yellan gar medden merra. Yiwen wass, nnan way gar-asen, iɛu nbennu temdint d ssumɛa, iɣef-is ad yaweḍ ɣer igenni. Akken i ad nuqem iman-nneɣ isem, iwakken ur nettwezziɛ ara ɣef wudem n lqaɛa. Ɛni ur sɛan ara lḥeqq medden-agi? Bɣan ad rbaḥen yisem yettwassnen deg ddunit, bɣan tuffɣa iman-nsen, medden-agi n zik, ɛyan deg lḥala-nsen ifren. Ma d Ṛebbi mi yeẓra ssumɛa-agi ay bdan, mi yeẓra ixemmimen ilan deg wulawen-nsen, yeɛqel lxuf ilan fell-asen, yenna-d, atnaya imezdaɣen n lqaɛa-agi d yiwen n lǧens, sɛan ala yiwet tameslayt, bdan s tazmert-nsen ad bnun, iwakken ara awḍen armi d igenni. Wissen acu ara rennun. Dɣa Ṛebbi isemxalaf tameslayt-nsen, iwakken ula yiwen ur ifhim tameslayt n wayeḍ, dɣa ǧǧan lebni-nni n temdint. Acu ɣef ɛni i d-ixdem Ṛebbi akkenni? Ittwakteb deg wawal Ṛebbi akken seg Sidna Adem argaz amezwaru, Ṛebbi issufeɣ-d netta s yiman-is leǧnas n yemdanen irkul. D netta i iuqmen i iketben lwaqat-nsen, d tlisa, d tmezduɣt-nsen. D netta i ixalfen tameslayt-nsen, i d-ittrusun lḥala mkul yiwen deg ddunit. Ṛebbi yebɣa ad ɛeqlen medden belli d netta ay d lḥakem ameqqran. Yebɣa at ddunit ad ḥersen iman-nsen ad t-afen, netta lxaleq-nsen, ad t-dewɛen. Iḍ-agi aytmaten, ulama imken ur tɛeqlem ara, Ṛebbi ur yebɛid ara ɣef mkul yiwen deg-wen. Lameɛna ɣer ass-agi, ulama medden am kunwi tɛeqlem d Ṛebbi i iḥekmen, mazal teqqarem d nekni ara iḍebbren f iman-nneɣ. Ass-agi neɣ azekka, ad nruḥ ɣer temdint leflani, ad nesɛeddi yiwen useggas, ad neṭṭejjar, ad nerbeḥ. Aytmaten d yessetma, ɛni ur teɛqilem ara akken Ṛebbi d netta i yuqmen tlisa deg tmura n ddunit, am akken d netta i iferqen medden s tameslayt, ṣṣifat imxalfen? D netta i yebɣan diɣen ad yeḥkem deg wayen yeɛnan tikli-nneɣ deg ddunit, lawk s wubrid swayes ara nheggi iman-nneɣ, ad nili yiwen wass yid-s di laxert. Ɣef wayagi, ilaq ad nini, ma yebɣa Ssid ad nidir, ad nexdem aya neɣ aya. Alaxaṭer d netta i yellan d Ssid irkul. Di tmurt Leqbayel, akken tessnem, tlisa n tmurt ttwuqmen s lebḥer d isaffen. Isaffen zemren ad ilin d lbaraka n tmurt icaḍen deg unebdu. Zemren lweqt mi ara ḥemmlen ad awin ɣer imezdaɣen-is lmut d texṣart. Ṛebbi yessefhem-aɣ-d deg wawal-is ɣef sin n leṣnaf isaffen, yeɛni s lmital. Asif n lmut, nettagad-it akk. Imi iferq-aɣ-d ɣef watmaten-nneɣ, izmer ad aɣ-iferq ula ɣef Ṛebbi. Ma d asif n tudert Ṛebbi, ɣef i aɣ-d-ihḍer deg wawal-is, d asif i d-ittawin lbaraka i wid itessen seg waman-is iṣfan. Aman deg wasif-agi tteffɣen seg lkursi Ṛebbi deg lǧennet. Asif-agi ur d-ittferq ara, imi ijebbed ɣer lɛinṣer tudert wid irkul ifuden ɣef lḥeqq Ṛebbi. Aytmaten d yessetma, ulama di lebda Ṛebbi iferq medden, mkul yiwen s tameslayt-is, iwakken ur duklen ara ad xedmen ccer zdat-s. Asmi ara ten-nẓer udem ɣer udem, at ddunit ad ilin ala d yiwen n lǧens. Ur ittwali ara lxilaf gar-asen Ṛebbi. Ass-nni ur nettbedday ara mkul yiwen s lɛerc-is, mkul yiwen s ddin-is, mkul yiwen s lḥasanat-is. Yerna agawa ad ibedd tama amrawi, uday ad ibedd tama waɛrab. Acu kan ara iferqen gar-nneɣ? Ma yella neswa seg waman n wasif n tudert i d-itteffɣen seg lkursi Ṛebbi, neɣ ma ur neswa ara. Ma neswa seg waman-nni n lɛafu Ṛebbi, ad aɣ-iqabel, ad nili d lumat i yefda. Ma ur neswa ara seg waman-nni n lɛafu, d asif n lmut ara aɣ-yawin mebɛid fell-as i dayem. Yella yiwen umɣar i ssneɣ zik, izedɣen deg Wat Ɛebbas. Netta d ccix, imeyyizen swaswa ayen yettwaketben deg Leqran, lawk d Yinǧil n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ifhem swaswa lbaraka ilan deg Lmasiḥ d ubrid-is. Lameɛna ul-is ifreq s lxuf, imi yugad ad iserreḥ i leɛwayed i yetbeɛ si temẓi-ines. Yenna-d yiwet tikkelt amɣar-nni, aql-iyi amzun beddeɣ ɣef rrif n wasif iferqen At Ɛebbas d Wat Melkec. Rriɣ yiwen uḍar ɣef tama nniḍen n wasif, lameɛna ugadeɣ ad serrḥeɣ i uḍar ilan tmurt n Wat Ɛebbas, iwakken ara ten-greɣ i sin deg tmurt akkin. Lameɛna, tella lḥaǧa i ugadeɣ akteṛ. Ugadeɣ ass aneggaru, mi ttdebdibeɣ akkagini, ad iyi-yawi wasif. Ass-nni, imi ugiɣ ad serrḥeɣ i leɛwayed-iw, mi ugiɣ ad dduɣ s lekmal deg ubrid i ihegga Ṛebbi fell-i deg Lmasiḥ, ad iyi-yawi wasif lmut ɣer wanda ulac leslak fell-i i dayem. Ɛni akka i yella lḥal yid-wen iḍ-agi, kunwi i yettḥessisen? Alaxaṭer am akken Leqbayel izedɣen yiwen n lɛerc mferqen s wat lɛerc nniḍen s wasif, akken i diɣen bunadem isefk ad yesɛeddi asif lmut, uqbel ara yekcem ɣer ddula Ṛebbi, isefk-as ad iserreḥ i lebɣi-ines, ad iqabel lebɣi Ṛebbi, lḥakem ameqqran n ddunit irkul. Ur izmir ara bunadem ad ittkel ɣef lebɣi-ines s yiwen ufus, ad iṭṭef s wayeḍ deg lebɣi Ṛebbi, ɣas yeḥseb axir-as akkenni, iwakken ma yettuxdeɛ deg yiwen ubrid mazal yesɛa wayeḍ, Ala. Issefk-aɣ akk ad nefhem, aytmaten d yessetma, belli am akken d Ṛebbi i aɣ-ixelqen, d Ṛebbi i yessersen tlisa n ddunit, d netta i iḥekmen deg wayen yeɛnan iberdan n leǧnas n ddunit. Akkenni d netta i iqemen abrid n leslak s laman, d tukkla f lefdi n Lmasiḥ. Win i d-iṣubben ɣer ddunit-agi sɣur Ṛebbi, ad yefk idammen-is iṣfan i nukni iḍelmen zdat Ṛebbi. Ṛebbi yeẓra bunadem ur izmir ara ad isellek iman-is s lxir i ixeddem. Ɣef wayagi i aɣ-d-iqqar, ulac leslak ɣer ula yiwen nniḍen, imi ur illi ara di ddunit yiwen isem nniḍen i d-ittunefken gar medden swayes nezmer ad nettusellek. Ma yella nettdebdib akken ixdem umɣar-nni deg wayen yeɛnan abrid Ṛebbi, ad aɣ-yawi wasif lmut ɣer texṣart, anida ara nemfaraq nukni d Ṛebbi i dayem. At ddunit ferqen wussan, ttarran-ten d wagguren d iseggasen. Qqaren ass-agi ad nsewweq, azekka ad nkerrez, ccher i d-iteddun ad nleqḍ azemmur, ar qabel ad nefk yelli-tneɣ d lzewaj. Ilaq ad nini ma yebɣa Ssid, imi d netta i iḥekmen. Ulamma ntettu ayagi tikwal. Ɣer Ṛebbi yiwen wass am 1000 n sna. 1000 n sna am yiwen wass. Ṛebbi ur ittɛeṭṭil ara deg ukemmel n lweɛd-is, ad aɣ-issekcem ɣer ṛṛeḥma-ines n dayem ma nettaɣ awal-is. Lameɛna zdat-s ulac lxilaf gar medden. Nedneb akk. Ur d-nettaweḍ ula yiwen ɣer ṛṛeḥma-ines, ḥaca s lemzeyya n win i t-ixelqen. Ass-nni, mi ara nbedd ɣur-s, Ṛebbi ad aɣ-ifreq s lferq ameqqran, yeɛni ad ifreq wid iqeblen leslak-is ɣef wid i t-yugin. Ass-nni s timmi, mačči s yimi ara nekcem ɣer ddula igenwen. Mačči d win ara yinin: "A Sidi, a Sidi, nesla i wawal-ik. A Sidi, ɛejben-aɣ imeslayen-ik." Lameɛna d win iqeblen s wul-is irkul lefdi n Sidna Ɛisa. Ass-nni s timmi, mačči s imi ara nekcem ɣer ddula igenwen. Ɛerḍeɣ-ken iḍ-agi ad iyi-d-tketbem, ad tceggɛem kra n lexbar ɣef ur sliɣ ara deg tmurt, imi beɛdeɣ tura. Ɣas ul-iw mazal-it deg tmurt, ḥemmleɣ idurar d temdinin d tudrin-nwen, ḥemmleɣ-ken ula d kunwi. Neɣ ma tebɣam, ketbet, init-iyi-d kra unezgum neɣ leɛtab ay tesɛam ɣef nezmer ad nqeṣṣer deg nnubat-agi, ulamma ur qqareɣ ara ismawen-nwen. Aql-i ttrajuɣ tibratin-nwen s lefraḥ, s umenni. Ketbet s taɛrabt neɣ s tefransist neɣ s tamaziɣt ma tebɣamt. Ihi ketbet i nnuba n lexbar n lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Ruḥet tura ad teddmem amaru d tawurqet, ad tketbem lɛelwan-nneɣ. Nnuba n lexbar n lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ur ttut ara ad tḥessisem lḥedd i d-iteddun, nnuba n lexbar n lxir am tagi. Lǧemɛa i d-iteddun ɣef lweqt-agi, i nnuba nniḍen i wid yebɣan ad ḥefḍen akteṛ f Lmasiḥ d ubrid-is. Nnubat-agi i snat ttawḍent ɣur-wen ɣef lmuja talemmast, 205 lmitrat, 1467 kilohertz n Radio Monte Carlo. Ihi ɣur-wet, s yimi tikkelt-agi, mačči s yimi. Azul.